Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, muiqdui dui-eu Yeqsur Kali daefle-euq arnan aryamq, muiq-eu December Christmas aryamq lafkhoer, yawdaef bidaef keuv naeqlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiqghaq sair tiqghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer, jawrshar dovlar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ja sawr-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu aryamq maqngeur arlawq. Aerkhawf ni, muiqdui jaqdui dui-eu, aryaer huiqdui dui-eu Christmas laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, siqnya taq paq-aer ghae duidui-eu, aqduimaf aqkaqzaq deuq noeqtaq paq-aer ghae duidui-eu garkawv tiqkawv ja sawr mawf mir-a laer, aqyuif nyir deuq nae partanq dzoerlar-euq ma. Christmas laer aer-eu garkawv heu-aq, mirtsaq khoertav nga taq laer ngeur nar, December bala heusiq caelar nar, koftair doe maqaer, company doe maqaer, yawqgar navluf Christmas-euq arbawr janr-awr nae, aryaer deuq bigeuf-awr, arsiq deuq bigeuf-awr, miqdzaq deuq nyaefdawq-awr, miqdzaq lavdov-awr, khoertaef maqngeur, Santa Claus laer aer-eu maeqmanq tsof-eu aqbawr heubawr-euq arbar laer baftaq baftaq-aer, ghawqmya gar jaqlaq janr-euq mae arlawq. Ghawqmya gar aqlar saef-eu mae arlawq. Khoerlof durni Christmas laer aer-eu heu-aq, mirtsaq tiqsiq siqlanq-anr taf-euq garkawv pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan mirtsaqzaq deuq lawnmr-aq, Kalizaq deuq Christmas janr gar, Kalizaq deuq bawqya laer noeq mae arlawq. Maqngeur-a de nyir deuq, mirtsaq tiqsiq siqlanq-anr taf-eu Christmas pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer ngeur nar, Christmas laer aer-eu dawq heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali shiqshaq jir pi-awr mirtsaq khoertav maqdaef le-euq lawnmr-aq, maqjav lar. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr maqdaef le-euq lawnmr-aq, Christmas laer aer-eu dawq heudawq mirtsaq khoertav maqjav lar. Iqnan aqduimaf Kalizaq-eu deuq lafkhoer jir ghawqmyani jan-eu beugar-eu maqkaq, hageuf-eu beugar-eu maqkaq jav mae arlawq. Tiqdeuq nar Christmas maqya janr. Christmas janr nar tanqpanq ma mawrkawr uqduq tanq-eu-a laer, Christmas Jarlif lafkhoer maqanr-a laer ghawqmya gar maqjanr-a arlawq. Maqjanr-eu deuq nmr taq, janr-eu deuq khawf taq. Aerkhawf ngar aermawf-eu dawq tiqdawq-aq, Christmas laer aer-eu dawq heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr maqdaef le-euq lawnmr-aq, tiqjeq ghae nae Christmas laer aer-eu dawq heudawq mirtsaq khoertav maqjav lar. Aqyuif nyir deuq sharnoeq haw maqlor. December 25 nan nar, mirtsaq tiqsiq siqlanq-anr taf-eu Christmas arnan tiqnan pyeuf mae arlawq. Christmas bawq-euq arnan tiqnan pyeuf mae arlawq. Aqcawq maqjan-eu deuq nae janrdov naeqlaf-euq khawf, December 25 nan nar, Christmas arnan mae laer sawr taq-euq mae. Kae, bala-euq garkawv aqyuif nyir deuq naeq-aer cuiv ja sawr mawf mir-a. Bala khoftov lavtof teu nga taq laer ngeur nar, ngar nmr-aq ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu mirnae, ma-euq aer ma haeq. Ma-euq arkhof nga taq laer ngeur nar-aq, ciqnui khof 2021 khof ngae nar, ma-euq arkhof armyavni khof nga laer ngeur nar, 1383 khof mae arlawq. Ma-euq khoftov lavtof nar, 1383 khof mae arlawq. Kae taiq meuq-eu paq-aer ma, yawqdeuq yawqha ngar maqsiq nya de. Taiq hawr-eu ma-eu mirkaq jawr-eu mirnae, taiq jir siqnya ma arlawq. Taiq nga taq laer ngeur nar, ciqnui khof-aq 2564 khof mae arlawq. Taiq-euq arkhof nar, aerkhawf, Aqduimaf uqduq tanqluf-eu Yeqsur Miqyaer-euq arkhof nar, 221 khof mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. 221 khof-aq, Yeqsur Kali-euq arkhof mae. Uqshoe ceuv ghae haw-iq siq ngar khof tov lavkhof lavtof ma-awq gar, clinic laer boftaq mae. Tiqdeuq nar clinic laer bof-awr, tiqdeuq nar clinic laer bof-eu mae. Yawbae jir tiqpov aerkeuv ma. Aqduimaf aqkaqzaq deuq lawr, khof tov lavtof yawqdeuq nar-awq janr nga arlawq. Kalizaq deuq maqaer, guqdawq lanr deuq maqaer, aqkaqzanr tawqlo deuq maqaer, janrluf mae arlawq. Aqduimaf aqkaqzaq deuq jir, aqduimaf aqkaqzaq deuq nuijeq zanr tawqlo deuq nar-aq taq-awq. Kalizaq deuq lawr, khof tov lavtof janr gar Kali-euq arkhof laer bofanr haw maqlor. Aqcawq-aq bofanr luf-a, aqduimaf aqkaq meuq-eu nar. Teumirnae aqkar nar aqduimaf khof tov lavtof janr nar jir sharnoeq par ghae nga laer ngaq nmr mawrlar mir-a. Uqshoe aer-euq taqngae, ma-eu arkhof nar 1383 khof-a, siqnui khof-a. Taiq arkhof nar 2564 khof. Aerkhawf Kali-euq arkhof nar 221 khof mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav siqyaer jir pi-awr daefle-euq-aq, 221 khof byanlar-euq mae. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq deuq, Christmas janr-eu-aq, biya dawr-eu gharduq maqngeur, jirbaq dawr-eu gharduq maqngeur, luvpaf ghof-eu gharduq maqngeur, yapir yabav dawr-eu gharduq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur Kali siqyaer jir pi-awr mirtsaq khoertav daefle-euq 221 khof byanlar-eu gar noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-eu ma, guiqlanq shar-eu ma arlawq. Heu nar-aq, aqyuif nyir deuq-or, tsaqdui dawrdui dui-eu dawq tiqdawq mae laer aerkeuv mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq, Christmas-euq dawqtsuif aqjeq laer ghovshaw taq le laer aqcawq ghawqmya ghaq narhaq lar nar, Christmas aqjeq mirnae janr le Jarlif maqanr gar laer ghawqmya ghaq narhaq lar nar, heulof-aer bi aerkhof naeq mawf mir-a. Christmas janr-eu deuq, maqjanr-eu deuq lawnmr-aq taq-awq. Janr-eu deuq, ngamaf-anr kakhof-eu ghaq siqyaer jir pi-awr mirtsaq khoertav daefle-euq 221 khof byanlar-euq gar noeqkeuv bawq-iq janr le. Ngamaf-anr kakhof-eu ghaq siqyaer jir pi-awr daefle-euq 221 khof byanlar-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq le. Ngamaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur siqyaer jir pi-awr mirtsaq khoertav daefle-euq 221 khof byanlar-euq gar noeqkeuv lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar le laer aernar, aqdui-euq daefzir lafkhoer muiqdui dzaqdui dui-eu tersar tiq hmq pyeuf mae laer bisiq mawf mir-a. Marmar ya aerkeuv nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav siqyaer jir pi-euq ghaq, mirtsaq tiqsiq lan-euq gharduq iqbax yawhuiq yawnyir dawqtawvluf pidzae-eu laer siqyaer jir pi-euq mae. Aerkhawf, nuijeq zanr tawqluf ghawqmyani Kalizaq deuq gharduq taef-a laer, Kalizaq Miqyaer-a Yeqsur-aq laer, Christmas-aq Kalizaq deuq bawq-a laer noeq mae arlawq. Aqyawfmaf noeq jir tsaq taef-a, tiqpaw jir jaq nae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav siqyaer jir pi le-euq ghaq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq gharduq mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bif le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir yadaef mae laer, Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr boftaq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Kalizaq khargeuf-eu deuq laer maqaer-a, ircuf kharsawr-eu deuq laer maqaer-a, pyurdaq khardawv-eu deuq laer, tserbymr tiqbymr khardawv-eu deuq laer maqaer-a. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir uqtaf, maqbyav zarzir daef-awr mq khoertav muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq nymr ya dzawrler mae laer aerkeuv mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali jir heulof-aer taq, ngar-aq garma ma, yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer-euq nymr-anr maqle keuv nya laer aertaq. Aqda Miqyaer-euq nymr-anr mq khoertav jawrler-eu gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar garma tiq kanr-iq maqdar. Heulof durni iqnan nar aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawrlar-euq maqngeur-eu mirnae, Christmas laer aer-eu garkawv-anr ja sawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav siqyaer jir pi-awr daefle ngae, yawrbo deuq jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq Daqwir meuq-anr daefle ghaq mae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle ghaq mae, ir nae haw-aer-awq laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq taef-aer dovle-awr nae cavgaq le-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, mq khoertav-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-euq armur murlan-iq baqma maqlan-iq oe-awr nae, mirtsaq khoertav nuisar of luf-ur laer, mq khoertav khawf yawshaef khanqsaer huiq luf-ur laer dawqcar car-euq mae arlawq. Teumirnae Christmas dawqcar car-eu, Yeqsur Kali daefle-euq dawqcar car-euq-aq, mqtav ghaqkhaer nae car baebae-euq mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaqzaq nae car baebae-euq maqnga. Christmas dawqcar car-eu-aq, mqtav ghaqkhaer nae car baebae-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae yawbo deuq jawrgar tsafgaq le-awr, yawbo deuq ir-awr nae haw-ir ngae, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar mqtav ghaqkhaer deuq kharaer lof-aer yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq kharaer lof-aer, mawrner kuv-anr daefle-awr mawrner khawrlanq-anr builoq lof-aer ciqhuiq taq gar nawmaf yamawr taef laer aernaeq-euq lof-aer aqyawf khoerlof-aer yamawr-euq mae. Tiqdawq maqhuiq-ir ni mqtav ghaqkhaer nae kharaer lof-aer aqyawfmaf mawr-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, yawbo deuq Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar uqduq tanq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq garkawv tiqgar sar-aer tiqgar cafgaq cafgaq-aer can-euq mae laer boftaq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr jan-awr nae hageuf ghaq ngeur nar, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq pyeuf-eu garkawv aqcawq-anr cafnaeq gharduq aqdui-euq gar mae. Aqdui-anr dar-eu mae. Kaeq noeqtaq paq ghae-eu tiqdawq par-aer mawf mya. Sanqpaq Yeqsur Kali nae daefle-euq bawq-iq teu bawq-aq yawbae dzawgeuf ma de. Aqduimaf dzawgeuf-aq ma arlawq, Baeqlaeqhaeq meuq garkawv. Yeqsur Kali daefle-euq bawq-iq laer aer-eu-aq, marmar-aer nar bawq-iq maqngeur-a, tsawrhaqzaq mir-aer ngaeqdov laf. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daefle ngae-aq, tsawrhaqzaq tiqjeq maqnoeq maqdur gar daefle-euq mae. Tsawrmyanr tiqpawf maqdov meuq-anr daefle-euq mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali meuq teu meuq-anr daefle-euq baqdanae, iqnan tsawrmyanr dovlar-awr nae, mirtsaq tiqsiq lan jawr-eu tsawrhaq, ma-eu nar, gaqbaq laer khaeq-ir daeq laer ghawq aer, khaeq-ir tawr-ar laer ghawq aer nga arlawq. Mirkhanq-anr doe doe-aer cancan-anr dawqdae gha-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq meuq-anr bae dawqdae-aer caev-aer ghaqlar ghaqlar-eu mirnae, daefmuiq daefdzaq lar-euq mae arlawq. Baeqlaeqhaeq meuq Daqwir khawfni Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-awr, sanqpaq aryaq khawf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ka-awr nae geufsaef-euq mae. Aerkhawf tsawrmyanr maqdov-a. Baeqlaeqhaeq meuq Yeqsur Kali daefle-awr nae hawr-eu Baeqlaeqhaeq meuq tsawrmyanr dovlar-euq mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr khawf Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq nuima-anr bijawr le nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, aqdui-euq daefzir khawf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi muiqlar jaqlar mae. Gaq-eu nyir deuq-or, muiq-eu Christmas aryamq heu lafkhoer yawqgar navluf jawr-eu aqduimaf kaqzaq yawqghaq navluf guiqlanq zaluf-ur, yawqghaq navluf nuisar of luf-ur, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf khawf, mqtav ghaqkhaer nae dawqcar car-euq lof-aer nuisar of luf-ur. Muiq-eu Christmas, muiq-eu December 25 nan maqngeur nar khawf, tiqsiq lan-euq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biftaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr daefle ngae kharlef-euq kakhof-eu guiqlanq yajanr, nuisar of-eu guiqlanq yajanr, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq yajanr, hawr-eu yawdaef daef ngae guiqlanq za-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeufluf-ur laer, ciqnui khof muiq-eu December Christmas aryamq-anr yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq lafkhoer lafcaf caf ma de. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. လှပတဲ့ Christmas ပါ ပျော်ရွှင်စရာများ ပြည့်ဝနေတာ လောကကမ္ဘာမြေတစ်ခွင်မှာ လူတွေရဲ့ ကင်းဝေးစေ လင်းလက်ခဲ့ပြီလေ ဝမ်းမြောက်ခြင်းများနဲ့သာ ကြိုဆိုမယ့် Christmas ခုချိန်ခါ အပြုံးများကိုယ်စီ ယူဆောင်ခဲ့ကြပြီ ဒီလို Christmas ချိန်လေး ငြိမ်းချမ်းနေ။